Tere! Mina olen Triin. Täna sooviksin teiega rääkida õpetajatest. On selline ütlemine, et me saame millegi väärtusest aru alles siis, kui oleme selle kaotanud. Mõeldes kevadisele koroonakriisile, mil koolid olid distantsõppel, saan öelda seda, et siis hakkasin ma palju enam õpetajat väärtustama. Ma sain aru sellest, kui oluline roll on õpetajal lapse õppimisprotsessis ning kui tähtis on see, et laps saaks õppida just koolis. Distantsõppe aeg oli väga keeruline. Ma arvan, et see oli keeruline paljude jaoks, nii vanemate jaoks kui ka laste jaoks. Ja ma olen täiesti veendunud, et ükski distantsõppe vorm ega ükski arvutiprogramm ei suuda asendada päris kooli ja päris õpetajat. Ja ma olen viimasel ajal õpetajate teemal päris palju mõelnud, et olen mõelnud sellest, et mis teeb ühest õpetajast hea õpetaja. Ja ükskord, kui ma sellele mõtlesin ja just parasjagu uudiseid lugesin, siis sattusin ma lugema lugu, mis oli samamoodi õpetajate väärtustamiseks ja mille autor on Tartu Ülikooli pedagoogikumi juhataja professor Margus Pedaste. Ja minagi just olin sellest mõelnud, et kõige tähtsam õpetaja juures on tema isik. Et õpetaja kui isiksus, õpetaja kui inimene. Kui ma meenutan ise oma kooliaega ning õpetajaid, siis paljude õpetajatega seostub mulle see, et nad lihtsalt õpetasid oma ainet. Ja vaid väga vähesed on need, kelle isiksus on meeles ja kes tulevad just meelde oma isiksuse omaduste poolest. Ja ma olen täiesti kindel, et kõige olulisem on just see õpetaja kui inimene ja see, et õpetaja teadvustab, milline mõju tal on, milline roll tal on ja kui palju ta saab tegelikult õpilasi aidata. Ma ei ole ise olnud õpetaja. Ma olen ükskord käinud koolis tundi andmas tagasi kooli programmi raames. Ma läksin sinna lihtsalt seetõttu, et mu tütar väga palus, et ma tuleksin. Ja pärast seda, kui ta oli nii palju kordi palunud, ma siis lõpuks jäin nõus ja läksin. Ning tegelikult mul on tore ja hea meel, et ma tegelikult käisin ja seda tunni andsin. See tekitas minus mõtte, et tõesti ma tahaks ka ise võib-olla õpetamist proovida. Aga siin ongi just see probleem, et õpetaja töö tundub nõnda raske ja nõnda suure koormusega, et lihtsalt see hirm on nagu suurem. Et kui oleks võimalus näiteks osakoormusega proovida õpetaja tööd, et siis kindlasti, et siis ilmselt oleks ka palju rohkem neid, kes mõtleksid õpetaja ameti peale. Mulle meeldis Margus Pedaste artiklis ka see, et kui ülikoolis on tõesti meil sellised õppejõul on sellised karjääriredeli astmed, kõigepealt on assistent, siis on ta lektor, siis on ta dotsent, siis ta saab professoriks, et samamoodi võiks tegelikult olla koolis. Et just, et see noor alustav õpetaja, et kõigepealt on tal väiksem koormus, kõigepealt ta rohkem jälgib, vaatleb, annab mõned tunnid ja et tal on aega just ka iseendaga tegeleda, mis on just õpetajate puhul nagu ka tähtis. Et alati mulle väga palju haiget teeb see, kui ma kuulen kedagi ütlevad sellist asja, et mingi õpetaja on kiusanud mõnda õpilast siis veel enam kui selle õpilase klassikaaslased. Et see, kui õpetaja kiusab õpilast, et see ei ole kindlasti mitte ainult selle õpetaja probleem, et see on nagu laiem probleem, see on kooli probleem, see on ühiskonna probleem. Et kui õpetaja kiusab õpilast, siis järelikult sellel õpetajal on endal mingisugused pinged, et ta ei tunne ennast hästi ja turvaliselt, tal on endal mingisugune probleem, et ta elab selle probleemi siis oma õpilase peal välja. Et kas siis on näiteks keegi temale sama asja teinud, sest nagu me teame, siis vägivald sünnitab vägivalda, kiusamine sünnitab kiusamist. Et kindlasti sellel õpetajal on nagu mingisugune probleem ja kindlasti ta nagu vajab abi, kui ta nagu sellist asja nagu teeb, et ta kiusab. Et mis siis on õpetaja juures oluline, ongi minu arust see, et ja mis on tegelikult olulisem kui ainealaste teadmiste nagu teadmine, ongi see, et õpetaja tahaks märgata probleeme, mis klassiruumis on ja et ta oskaks neid märgata
ja et oleks pigem orienteeritud sellele, et õpilastel oleks hea, et õpilastel tekiks huvi õppimise vastu, et nad tahaksid õppida ja et neil oleks selline nagu ka positiivne enesesse suhtumine. Et just õpetaja minu arust on see, kes saab õpilase enesehinnangut kas siis positiivses või negatiivses suunas mõjutada. Ja see kõik algab teadvustamisest, et kui seda asja nagu teadvustada, et õpetajal on mõju ja selle üle mõelda, et siis on ka võimalus, et midagi muutub. Ja et on neid, kes ütlevad, et mis sellest õpetaja ametist siis ikka nii palju nagu räägid, et kõigil on ju raske, et on klienditeenindajatel raske, et neil on väike palk ja on ju näiteks meditsiinitöötajatel raske. Et muidugi on kõik ametid ühiskonnas väärtuslikud ja kõik ametid on olulised, kõiki tuleb hinnata, aga lihtsalt on teatud ameteid, mis eeldavad inimeselt väga mitmekülgseid ja väga mitmekesiseid oskuseid ja üheks nendeks ametitest on siis kindlasti õpetaja amet. Ja kindlasti nagu riik peaks võtma selle endale prioriteediks nagu sellega tegelemise, sest kui me mõtleme tulevikule, nagu siis me peame vaatama tegelikult eelkõige kooli poole, et millised inimesed tulevad koolist välja, et kas need inimesed on õnnelikud ja tervete hingedega või on need nagu katkiste hingedega. Et minu arust see on nagu kõige olulisem, et oluline ei ole see, et kui palju teadmisi endale siis nagu sisse aet, et kui palju nagu tõesti nagu sa õpid mingeid asju, sest need faktid me unustame nagunii ära. Et just oluline on see, et nagu millised inimesed sealt koolist välja tulevad. Ja minu arust on just oluline see, et see noor inimene, kes kooli lõpetab, et ta tunneks huvi ümbritseva vastu, et tal oleks alles uudishimu, selline lapselik uudishimu, mis väga paljudel juhtudel läheb just kaduma seetõttu, et kuidagi nõutakse liiga palju, et need ained on liiga põhjalikud, et õppida tuleb liiga palju, et just nagu need teadmised ei peaks olema tähtsad, et tähtis peaks olema ikkagi nagu see, et laps, kes kooli lõpetab, et ta on õnnelik, et tal on positiivne enesehinnang, et ta tunneb ümbritseva vastu huvi, et ta on uudishimulik, et ta tahab erinevaid asju proovida ja et ta on ka juba ikkagi midagi leidnud, nagu mis tõesti teda huvitab. Et see õpetajate teema, see on keeruline teema, siin on palju erinevaid tahke, aga tähtis on tõesti nagu see, et ühiskond sellele tähelepanu pööraks ja see algab sellest, et igaüks meist tegelikult teadvustab seda, kui tähtis on õpetaja töö ja võib-olla ka lapsevanematena me peaksime püüdma ennast panna õpetaja olukorda. Et just kujutame ette seda, et meil on klassitäis lapsi ja tegelikult mitmed klassitäied lapsi ja võib-olla vanemad on tihtipeale nagu liiga kriitilised või heidavad õpetajatel asju ette, et miks ta nii tegi, mis ta teistmoodi tegi, et siis nagu tuleks tegelikult igaühel ennast panna ka õpetaja olukorda. Ja selge on see, et selleks, et õpetaja saaks olla hea õpetaja, selleks ta peab ennast tundma hästi, tal peab olema õige koolitus, tal peab olema ka piisavalt toetust ja tal ei tohi olla liiga suur töökoormus, sest kui õpetaja on ülekoormatud, siis ta lihtsalt ei suuda endast anda seda, mida ta muidu suudaks õpilastele anda, aga liigse töökoormuse tõttu ei suuda. Et mõelgem kõik sellele, ma loodan, et tõesti, et riiklikuks prioriteediks võetakse see tõesti, et õpetajaid rohkem toetada ja tuleks ka rohkem noori inimesi kooli. Aga see eeldab tõesti siis seda, et see õpetajateks nagu saamise variant oleks nagu paindlik, et oleks võimalik ka näiteks oma töö kõrvalt teha osakoormusega õpetaja tööd. Et miks mitte, et see võiks ju palju positiivsust tuua nii nagu kooliellu, et kui näiteks õpetaja saaks oma kohustusi jagada mõne inimesega, kes siis nagu tunneb huvi õpetamise vastu, aga samas ei ole ikkagi veel valmis olema täiskoormusega õpetaja. Aitäh teile vaatamast! Kohtumiseni!